Nyuj laus heev na os. Nyuj maiv no nws tau heev lawm. Coob coob mas tau. Tuaj hlo tuaj ov ko. Cov taag. Peb tuaj tsawg na. Mọi người thấy tàu va sắp chết à? Làm nhanh lên. Yog no twb mus sab ntxuav me. Sab ntxuav muaj luag dua ka. Twb lab npom koj na, twb pub hnab los diav. Tias.